anggota Burutano, si Alim Muhammad Marjan, Haji Nur. Miya kapagusay mi pantag si mga kukuman, si kukaptumwa si Tanusang Kaya Ramadan. Inshallah na si kung pumakataling mga seminar tano na pagkasumbatan ng mga padaburutano anggota niya nagtanong imanto mga kukuman si kukapamwasa. Oriana to na gyangay kialimod na sa ingara na porsan ng umawan sa Ratulgal na biyadita no ay daura di na training sir kano ang uno niya kataling inshallah mapasatin wang kay Ramadan na sa di makan pasi ko dito ng seminar na ad nag-receive na certificate mana ayam ya pasan ka kiatlesan ka na so mga kukuman si kukapamwasa na piyang una ng kaya Burutano si Sheikh Muhammad Marjan na dito ni kapag pudiron na paninta mapasatin way ang kay mga bitigan din na mga dawan ni pantagsi kung mga kukuman si kukaptumwasa o mapaparatian si Allah subhanahu wa ta'ala. Orino to na naayat man na pamamaginig tanong pandangan sa mata sa pamamaginig ng yung kay biyantuan tanong sa sugo Burutano bangsa tanway sangkay municipality Masiw wende mapia na mapamakinig tanong kanian ayaw to pentingan niyan mapumagusay niya kitano na may pantag si kukapumbatia si kukuran agusumori asa polo agawi sangkay Ramadan nabitima na kinagtanuron di tanon pakati na pamamakinig tanong kay Burutano dasalakaw arwar isay numayri giling pada tapat. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد طبتم وطاب سعيكم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagaleron na pakapiyakan Allah pakapiyan yan sugin yung kapagintaw pakapiyan yan sumanga kauyaw-yagyo ay mana itilagan karon yan sa mga darpa iyo kusur yan. Penalaman dan tanus wallah sada apitan tamanan yan ang panalaman. Sebab sa ini bilang tanong yan kung mga urip niyan ini sampai niyan sa iyang kaya bulan Ramadan. Nagu ini bilang tanong yan kung mga urip niyan pagkasanggay kung mga bulan si kung mga orasiran pantag si ku amalan yan nag-ina nakatututa si ku agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Alasan wallah yung kau tua kakak Muhammad Marjan kaya pangusyan yan sa yung kau tua amalan yan na mga kukumen upiklas yan si ku amalan yan na mga barapuasa. Balasan kanungan buwallah si kaya pamakinaganiron alangwan ang mga tungkayat tawadatu nagu mga tungkayat tawabay ada makandarainun sagyang kaya manalian na mapya kalilimut
aging kaya kadar pa kung dalagi na yung kalilimod na ayang usyan ng mga ulama na sungkauntol ka kung kalilimod ag iron pag-usyan sa agama na mas tumur ka adi sa ubang kamadin di panambayang kung tanat-tanaw ang kagaloy. Ay manalian na kalabalas apapadalam na Allah Ta'ala si kuwaman niyan nakapagatin sa dalagi na yung mga seminar initim mga mas malay balas adi sukyamon lay abadi marayag sukyamon lay laginan amana niyan na da paguna niya na simba kuunan uparan amana niyan na ulian uparan ay da paguna niya na simba na suparano na ikadua naging kautuha kaya mulay napakatimbang aging kautuha man niyan na kadarpaga undalagi day akalilimod aswaswat kasi ku Allah subhanahu wa ta'ala so ipagitlas tano si ku Allah aging kaya man niyan nakapasinggitan si ku mga oras tano ay man niyan na itano ipagadan ku mga jawan wagama Islam sabab pro na ayaw to marubaluya bandingan akan si pakisasangan rakan utetandingan saging kaya kalilimod naging kaya mapatero fadlu tilawatil Quran wa al-ashr al-awakhir amalan yan naging kaya kapag kalilimi o kapag bati asiku para manawallah nagu sumuri asap pulugawi si kuamanan yan na bulan Ramadan. So amanan yan na pinamanaman tanong sadin sa magagatanong uliyang ka o ibubagay kay tanong oras aging kaya tetandingan saging kay kalilimod. Ma'arad Allah subhanahu wa ta'ala yung kaya kapumbat ya si kuparaman wallah kapumbat ya si Quran na ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala نجم قوت التجيان بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Pada kasabut saging kanan amanan yan nakatir Allah subhanahu wa ta'ala na tiyawagian susiran utu amanan yan na mga tao udi na pimbabantu-bantu yan aging kautuwa mga tao agiran kadun-kadman sa Allah subhanahu wa ta'ala Pitruyan matanat niya na susiran utu mga tao ang pembatian nilang sa kitab Allah ta'ala sa Quran wa aqamu salat na ipatindigiran sa sambayang giran ipamendig sa sambayang kung mga wakto niyan wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah na buamanan niyan na giran gaston sumani inirizki kiran wallah subhanahu wa ta'ala sama sunan nagwamanan yan na mapayag ayaw mo pantagagiran rokan galabaka ayaw mo pantagagiran kapamatyasi kumakatir ko Allah nagugyan ka ito kipatindiginiran mo sambayang nagugyan ka ito agiran kang gastua kuwamanan yan na inirisikiran ko Allah subhanahu wa ta'ala sama sunan nagmapayag yarjuna tijaratan lan tabur arab parapiran saging kautuamanan yan na dagangan adinin kelapis amanan yan na ayak usen saging kanan na dagangan adinin kelapis na ginan su dagangan amanan yan na pemasaniran agitu su surga Allah subhanahu wa ta'ala amanan yan na pemasaniran sa surga sa ayay pemasairan ko surga na sukambot di ayran ko Quran
kitin degiliran usambayang. So kapung gusto ay ram si pamanan yan na mga tamukiran. Lagi kaya nakang gusto sa tamu na aya pag-antapan sa gil ka na aya lagi ng suwajig amanan yan nakang gusto. Lagi dua amanan yan na sakat utamu. Ako pagkasul sa panagyan kau tua amanan yan na kang gusto isip kong pamilya. Na mga wajiban na amanan yan na kang gusto na pagsaging kanan amanan yan na miyali si saging kanan na ayat yang kawin si saging kau tuwa ka surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sulamat umangataw amanan yan na maadin si saging kaya dunia na ayat na arapiran na andi man ay kapakasundiran si surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ayat isa kita naging kay amiyali si saging kaya katil Allah subhanahu wa ta'ala abatian sa Quran itindig susambayan amanan yan na paggaston inirisir ka Allah subhanahu wa ta'ala kag yuto ikakuang kakwa yan na kasurga na kasikwa amanan yan na alungan amawi liwat biyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun syakur. Amay kang galab peniranan nating Allah. Nasiguran wating Allah. Aim berikiran Allah Ta'ala sunang balasiran. Wa yazidahum min fadli. Nagu pagumanu manang kiran Allah Ta'ala aging kau tuwaling yan kiran. Innahu ghafurun syakur. Amata naswallah na asipatian na paririla. Nagu amanan yan na tunabay nina mas salamat. Asipatian na paririla. Aku yang kau tuh amanan yang nama dengan ikapanalaman. Mengawin Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya kabat ya siku Quran na dua kaklasi. Tilawah hukmiyah wa tilawah lafdiyah. Amanan yang na kabat ya hukmiyah. Na antunay kabat ya hukmiyah. Wahya tasdiqu akhbari wa tamthilu ahkami bifi'li awamiri wa ijtinabi nawahi. Sekalian natiyan suka pangin benara kumanga tutulan ama tatagu siku Quran gina ni kabat dia hukmiyah pangin benar naka agyang kau tuan lang wana tutulan yang panutul siku amananian na Quran kana ubang kapakap pemugaga nagu ipenggulalan ka sumanga kukuman ama tatagu siku Quran gulalan kukang gelma kawas siku nanga subuhan padahal menurut Allah Ta'ala siku Quran naguswa mananian na anda bainina kapanan gilaika umangalalangan amat tatagu siku Quran mala ausen si sagil kanan mananian na tilawa hukmiyah ugaid na mala punusin tanu lagi yung kaya ikadua kelas senior yung kaya mapatero tilawa lafdiyah naging kaya tilawa lafdiyah naginan sukabatya si kuamanan yan na Quran ginan suamanan yan na kabatya niya kadang kalamyani sisa hadith nagu sisa Quran akapakan lebih kuamanan yan na kapumbatya si kuamanan yan na Quran lagi itu ba sukabasapo apa nama marantanwi mala amabatya tanurut nagu mala amanan yan na masabut tanurut bagaimana hadith Nasrya panutul Uthman bin Affan radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Ya panutul Uthman bin Affan mata'ala tibyan as-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi at-tagyan ayat tagyan nabi ama pirkanu ayat paggunaan yan rekanu ayat tindus rabaw rekanu nasataw at peganalian sa Quran orian yan na amanan yan na ini pangandaon yan sugil kaya hadir na amanan yan na sudin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imitil suribat tagil kau tuwa punggiraw ada alalau kapumbet yang aku Quran adiga katawan sunanan ya suama kalian narima tutua kepi
Takana ba saya pia kata na kailangan naging kau tua manan yan nakamut yang aku Quran nakatawan kasumanan yan di kaging kau tua kamut yang aku Quran na melagi duka tawan ka aku suling ka katawan suamanan yan na maanan yan na pagkasulgan si saging kau tua manan yan na balas amya alai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Quran utak aging kau tua penggiraw amas tubuh penagih kau tua ikakasin udi namas tubuh penagih kau tua pemakai negeri si Quran adi saubah ka pembetia sakuran surimat dengan ayamanan yang nakepit mengawrik Allah subhanahu wa ta'ala ka ayat Nabi Fir'un udi na ayat Nabi Yasupakian nasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abadi supagtaw ajma'atil ummah ala anna afdala dhikri qira'atul Quran badi kalau lawan pagtaw mga ulama na miyaw pangatsiran sa manalian na ayat pinaka de apa gunaan yan at tadin si Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kau tua manalian na kapumbati asiku Quran mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala yang kau tua kapumbati asiku anda bailin ang Quran so yung kaya kapugan na tanong si Quran na paliw ka yung kau tua manalian na kapagan na tanong kaswa tanong nagugin kau tua manalian na kinggulan ng tanong mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala يعني من سحديث أن ينتلنا عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتأتأ فيه وهو عليه شاق له أجران سواتبوا Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sutaw ama pasaki kabat dia sa Quran amanan yan na mapi kabat dia sa Quran amanan yan na layam mat dia sa Quran lagi itong mga hafid na gusto niya maganat si kabat dia sa Quran nasiyat din sa giyang kau tuwa kakumbatiran si sa giyang kau tuwa Quran na ayah balas siya na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ikong padairan Emang pendera dan tinggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumanga pupuru ipangkatan ku mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Kala iya dibalas mga urip ko Allah. Ayan na emang pendera naging kau tua mga pupuru ipangkatan si kuamanan yan ng mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Naging kau tua manatiyan pembat dia sa Quran wa yatata'ta'u fi na amanan yan na kena ubah tanpa mapasang kabat dia sa Quran di makapangendul di makapangendul agil kau tu pembetiau ay mana dia na di tanpa mapasang betiannya agil kau tu Quran na mati akap kebetiannya nun malumbat ay mana dia na kap kebetiannya nun nagu karena kita nun sagil kau tu akap kebetiannya nun ugay na itigtagalian lang yung kau tua mana niya nakapumbatian yan si sagyang kau tua Quran ng balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mana niya na dua balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa dua balas wal ajrani ahaduhuma ala tilawah والثاني على مشقتها amanan yan na ayat pagana yang balasan wallah lagi kau tua kakumbatian yan si sagyang kau tua Quran na ayat kedua ang balasan wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kau tua karni si sagyang kau tua amanan yan na kakumbatian yan si sagyang kanan ang Quran mga urip wallah subhanahu wa ta'ala miyali pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sagyang kau tua isa hadith yan abya panutulu Abu Musa al-Ash'ari رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو ayat Rasulullah ibadatan المؤمن maka perhatian askan yan na pembetian yan sa Quran na lagi nagtigil lagi ang kau tua pamumula na utruja
Ay mana dia samrana wagim kana na utrujana lagi du pega. Nagyang kau tua pega atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mamun ya kamu temu tibau. Wa ta'muha tayyibun naguma pia penitam. Labo kana na pega sa dabau. Dia kata mengalo runda. Wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'an kamathali at-tamra la riha laha wa ta'muha hulun. Nagyang kau tu nama perhatian. Ugin na dinian lalay perhatian sa Quran. Na ayat ini baratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi pendatar kuno kurma. Agyang kau tu kurma na ayat warna nian nada abanian bau. Bawang adu manang na kurma ada bawang ke bau. Berarti anurun. Dia nurun perhatian. Nagwalo sa kurma na bawani. Wa ta'muha hulun. Ugin na damo nian ugin. Na manis hitam. Mana dia na manis? Kemisan kau. Suama dia na yang kau tu mukmin. Alala yun umat dia sa Quran nak. Mana dia na kamu dia lu. Niya kamu temun sekanya. Sebab sagyang kau tu umat dia ni si sagyang kau tu mana dia na para man Allah subhanahu wa ta'ala. Nagu mana dia na begapan Allah ta'ala sa mana dia na timu. Nagu balas mana apu si Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kau tu mana mukmin. Adi umat dia sa Quran. Nada kamu dia. Doa mana dia nak kamu tian. Nia apa dia sekalian ku kamu belinya nama paparatnya. Ugin nada belian kamu. Nama lagi dengan kau tanah lain membaca Al-Quran. Amma dia sekalian ku kamu belinya nama mukmin. Nagu mamu tepat. Maka oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti ini mamu biasa mamu. Lalu kanun doa mana dia nama mamu biasa mamu. Lalu ni matu. Ada mamu biasa mamu. Walang alang na dia kapsu bara sa kami pagubay kau kasangawangan niya na Allah Akbar la hawla wala quwwata illa billah. Ugin na katawan ni dinda aso sa bara puasa na mas mabuti wallahu taala di sukasturi. Na man niya na kandihan untuk mga tao mga tunamin na mga bara puasa. So kamaya kambali ka mamut na lalayo ka kumbetian sa Quran. Dia tatagu sa balay. Ay man niya na mabantugan ko para dulu. Kainu labo pucika panga di ayah bu gede bukan lagi kada nama nania nasi pun pikri kada naso Quran inau yang penuh abu dengan nama nania nama lakat lagi kaya labu sangat Ramadan tidak terangga bagi kelas kasih Allah Taala makau makan udah malakat Quran ini nalakat tengah nak kalau bagi bukan nalakat tengah berarti angka suama nania nama papalel masagil kau tua mushaf mengawin Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, dia apa? Jemaat tahu bagaimana orang saya? Bicara pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Iqra'ul Quran, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabi. Betiani Quran, kama tamataan, apakah talima sisa lumat amau di Quran nasempatan yang semangat boleh ukayan. Na ayat sempat tadi na sumengat daw adalah yung betian suama na niya na Quran. Na ipando pataka asaka dengan betian sa Quran. Antay sempat terka, baka sempat tangan na pisbuka. Baka sempat tangan na misigil ka, malakad. O baka niya naman na niya nasa pata. Na sa Quran at bigan ka sa oras. Eno salkaw suama na niya na buluan o mga oras ka. Naman na niya na dinyan itong pagkamiyadan. Ka insyaAllah na sepatan kanya na kapakantani umatan sa hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Miyali ibn Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam agyang kautuwa manan yan na pinterbiyan afala yagdu ahadukum ila al-masjid fayata'allam aw fayaqra ayatayn min kitabillahi azza wa jalla khairun lahu min naqatin wa thalathun khairun lahu min thalathin wa arba'un khairun lahu min arba'in wa min a'dalihin min al-ibil. Amanan yanna dagyan ko isakan aniya kabalaga sulong sama sigit. Ayat yang kabalaga yan ro nakanaw ba ayat yang kabalaga yan ro nakon sa tutu. Udi na amanan yan na pumagay sa ayuda. Ka ayat yang kabalaga yan sama sigit na pagana. Udi na betia sa dua taga ayat. Udi na dua kali dua amanan yan ayatan sa Quran. Dua ayatan apa disebut amalan yang nakatir Allah Subhanahu Wa Taala. Ini datil Rasulullah.
Nagyang kau tua miabot kaya na dua ayatan na mas tunungo to adi sudua unta. Inu ayat ini baratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suunta. Kagi si kumasiran na ayat da lawan yan amala yarga sikiran si kumanga pangayam na suunta. Taman naman ito na niya kalala yarga si amala niya na unta. Nagyang kau tua abot yarga sa dua di mana ayat si Quran na mas malar kau tu yarga adigil kau tu amanan yan na mas tumur kau tu adigil kau tu unta dua di mana na umat telu amabat ya kau na mas tumu adigil kau tu telu unta na umat patah na mas tumu adigil kau tu patah unta na sadin sakadak lian ibarat tu 10 ayatan na mas tumu adigil kau tu amanan yan na 10 unta na umat itu na sadin sakadak lian na kadak lian mampu amanan yan na balas balas serka wallahu subhanahu wa ta'ala. Na inu kadibet ya sa Quran babay kunay bagari kunay amanan yan na dikadi bukbukal. So pamagito ba miali pa sa hadith ang yakpadutulu Abu Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitab Allah ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Dah pagita wati Rasulullah. Abi timu-timu kumanga masjid tapi kumanga masjid Allah. Ayat timu-timu Iran na pembetian Iran Quran. Udi nagira di pamangan dua. Inun taatimu Rasulullah na amanan yan na turunan siran sa kalilintan. Iturong kira naging kau tu amanan yan na tunabay ni nakapakatitik na atimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patik na sunang mo karnairan. Kada sunang awida akaliran. Kada sa amanan yan na pipikir niya na niya kadang-kadang kagiya pagberti aliran sokatiru wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa ghasyatuhumur rahmah. Nah, sempurnakan serang sama nanian na mga limu. Amanan yan na kepalulira naging kau tuwalimu. Akun si Allah subhanahu wa ta'ala. Wa habbat humul malaika. Na daram bean serang mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Purun-purunan serang mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakarahumullahu fi man inda. Na ayat pinakamalaon. Na taduman serang wallahu ta'ala. Terintan siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Suaya mananian. Namya kanan lagi kau tu abalas apa padanan wallahu ta'ala. Udi na imbagay wallahu subhanahu wa ta'ala. Kusiran untuk mga tao Allah na yuniran pembetian sukatir wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyali pa sa Quran sa hadith ta'ahadul Quran huwa alladhi nafsi biyadi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Amanan yan na lalayunanin suka pembetian yung si Quran ay sabab yan na kagitin aso amanan yan na Quran na miyak kalbul-bud amanan yan na kalipatan miyak kalbul-bud amanan yan na kalipatan naging kautu amanan yan na Quran mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkandakalan tanong sulan yitano kapamati si Quran kaantan amanan yan na di kelipat yang kau tu Quran. Na umasalah apa kelipatan tanah Quran. Na wasiat Rasulullah nak yang kau tatiyan la yakul ahadukum nasitu ayat kaita wa kaita bal huwa nusia. Ira tiga nabi lipat susarkan wa kelipatannya naging kau tu katir Allah. Na uban yang tirwai amanan yan na kelipatan akan amanan yan na ayat. Na ayat tirwa nila timu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyali pataku amanan yan na yaki lipatan rak naging kau tu amanan yan na ayat mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith man amyali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ipantag saging kay akapung betia saging kay Quran. Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi'ashri amsalha. لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Sadar tiga sama abatia. Sasatinang dua batang. Satiman abatang. Apa dikubatir Allah? Nam balasan Allah sasatiman abapia.
Lagi kau tu asatiman amak dia nak betul kata kepada Allah Taala sama sapul. Amanah dia nasatiman abetang abeti akan Quran nasapul amak dia. Lagi kau tu tinggi nak abeti akan alif lam mim. Nak kena butuh satiman abetang katelu tu abetang. Kasu alif na batang, mim na batang, lam na batang, na ayat timbang yang na telupuluh ayat mana dia nama pia. Na ipan dapat kau mabati kasu suratul Baqarah. Ay kada kalian ayat mana dia na batang. Na takapang kasama kasampuluh. Kada abalas balas wallahu subhanahu wa ta'ala isa gyud kau tu akak bati ang aku Quran. Ayat mana dia na usaka. Na adik ka sa Facebook. Miyaw masuk Ramadan. Da kaum din genek kami adik-adik kaum din. Taman saya dah apa genek ka ira apa tu kasba. Aku ira mana dia apa tu ramika. Maka pasal mana kau tu man. Iman tu agin kaya lambo na kedengingan. Manuat tenen doi. Saya mana dia nak berti anak aku khatir wallahu subhanahu wa ta'ala kaan kama paru dia jum kau tu mana dia na dabai ini nama la balas mangurip wallahu subhanahu wa ta'ala. Ya ali bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna hadha al-Quran ma'dubatullah faqbalu ma'dubatah mastata'tum. Inna hadha al-Quran hablullah al-matin wan nurul mubin والشفاء النافع عصمة لمن تمسك به ونجاة لمن اتبعه ولا يزيغ فيستعتب ولا يعوج فيقوم ولا تنقضي عجائبه ولا يخلق من كثرة الترداد اتلوه فإن الله يأجركم على تلاوة كل حرف 10 حسنات أما إني لا أقول ألف لام حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Mata atibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-Quran na ma'dubatullah. Amana ma'dubah na lagi kuna na tibula lagi kuno tibula apa penuh kaya mana dia na panganukan. Ay begadang kasih wa mana dia na mga tao. Nagina ini baratan Rasulullah. Agyun kau to akmat yang aku Quran na paganaanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Paganaanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Amana nila sulun suwallah mitiya gar. Ay paganaan yan. Si kumakatak matian yan. Sulamana yan na ada bayi na Quran. Paganaanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Fakbalu ma'adubatahu mastata'tum. Na umalingkanan na panganganan niyo. Ang iyong kanan apanganan wallahu ta'ala sa sadin sa kagaganayo. Ibarat to amana yan na la maatay ka ungus maatay ka kawaw na adnak ya panikan ka ibarat walay kawas sa mga wasa na inipiri para doon kanian sa piti barang na pangalan ng saking kautuwa tibulian na guminiraw ka kawan sa sadin sa kabaya kaw na bende amanan yan naging kautuwa kapag kabubaya ka na amanan yan na subra sabab sa gyud kau tu amanan yan na pananakawan ng kaging kau tu amanan yan na dato mangawin ko Allah subhanahu wa ta'ala nagili na ayatin amanan yan na mitigil na kasapangan ng anaso Allah subhanahu wa ta'ala na inuwadi ka na akala mga pinabina sa Quran kami tiyan ka na di nga panamanan yan na mapas mangawin ko Allah subhanahu wa ta'ala ikabiti ang kasi sa gyud ka na nakatir ko Allah subhanahu wa ta'ala kabiti ang kasi ko amanan yan na Quran sa sadin sa kagagawang kaul kanaba katigil sa ginawang kanaba amanan yan na kanaba ay subhan wallahu subhanahu wa ta'ala na masudi ka kagagawang na mga penggulaw la kasadin sa kagagawang amanan yan na kanaba panibati mata-mata ka sa Quran kau di nga kagagawang kakita-mata nga wasapong sa giyong kau tuwa digatan to mapasangin kabutian na sadin sa kapagagawang kau kapagabati ang kasi ko amanan niya Quran kanaba di pagura-durada natay magani kabatiya anta mo no ni amanan niya nagiro man api kagyan ngamati peso mga tao judi ada peso pati hanat gani gidon dalam normal la haula wala quwwata illa billahil azim amanan niya nami ada sudah biatan ko kabatiya sa Quran kadang adun amanan niya na minggulan na naging kau tu amanan niya na hukuman o kabatiya si amanan niya na Quran mangawin ko Allah subhanahu wa ta'ala mata naging na Quran na talianan wallahu subhanahu wa ta'ala dinin keputol
wan nurul mubin nagu sindawanan amanan yan narayagan si mga tao wasafa'an nafi nagu bulunganan ako ang gaya gula amanan yan na uwan na sakit ka na patuwar na kau nagyan kanan amanan yan na mga ayat sa Quran apagi klasan ka amanan yan na bulungan wa Allah subhanahu wa ta'ala ka insyaallah ka nagyan punto sakit ka na pag-apian wa Allah subhanahu wa ta'ala ismatun liman tamassaka bihi amanan yan na sa Quran na kesiap kalian kesiap yang so tahu amakipot kuyang patasi ku Quran Siyempre lagi yang kau tua tahu adalah yang kembali sama nanya nak Quran. Berkali dah siapa nanya nak piti barangan amat kata Allah Subhanahu Wa Taala udi dah puma kakai amat tata gusi saking kama nanya na dunia. Wanajatu liman ittaba nagu berkali dah sih. Awam nanya na Allah Subhanahu Wa Taala aging kau tua tahu inunutannya su Quran la yazibu fayusta'tab. Kenapa amanah na yung kau tua kambet yang Al-Quran na di ka dipakasih day. Kenapa bang abang kasih day? Abang kailangan ni kapangan yang kasa kapakati ubataka. Nagudi ka pagpakasih wala yung wajib pa yung kawan. Kenapa abang kasih day kambet yang Al-Quran? Abang kailangan ni kapakati tuwar ka. Wala tangkali ajailu. Amanan yan na sa Quran na dipeteman sa mapapadan mo na ilmu mga ulit na Allah. Wala yahlaku min katratit tirdad. Nagusukap pembeti ang ako Quran na amanan yan na kena ubang kaun pekesmu. Kena ubang kaun pekesmu. Amanan yan na pembeti ang kadaging karena Quran. Kagia amanan yan na nanay mata-mata ka na beti ang mampuruman. Kakena bang kaun pekesmu. Andit di kana yang kau nak kelemu lagi kau tu aku suka nadi ka keparu udi ka amananya nak pagkabat dia sa amananya na Quran kana ba lagi mga pada pematian ama adu ama batian ai gina nya kapirahan dan mabatia ya kabulan dan udi dan lagi dua amananya nak ambetai ama makapira misali da untuk asali na padengan di mana kami kapira na mari bito ha lagi kau tu ambetia si Quran nasulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ati kau nekesmu ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami akan sana aduna isa ko mga mustasyrikin apun siya mananian na Jerman na aya ini sugun na amananian na pagibati ang Quran kaanian kapangilay sa amananian na pawi ay binasalan si amananian na mga muslim na biyat yan sa Quran na aya niya panutulian na kayo kung pagana batiannya na manurun amanan yan na tunabay ni na niya kapiyagi daw niya na biyat yan mampuruman na kiyo mananagin kung takapiyag kaya pakapiyaw ang ginawa niya taman sa uman yan kung batian na amanan yan na makapiyaw na ginawa niya sa dindin abban niya nung biyatong napawing naging isa kaya sabapan sa kaya suldian si amanan yan na Islam mga ulit mo Allah subhanahu wa ta'ala so ayat pinakamapiya kabat niya sa Quran nagyang kau tuwa amanan yan na kanaubang katatanduwa sa kumbatian ka o kagagaga na ipun ka sa Fatiha Baqarah na taman sa matapos ang ating sa amanan yan na Suratul Nas teman-teman na mapos ka man ito na pagpungan man kenapa abang katatanduwa tika ayabu kumbatian na Suratul Baqarah agi Suratul Baqarah na amanan yan na ito na bayin na suka kumbatian ka na disulda na setan sa amanan yan na walay ka na uy ada hadis itu ugay na amanan yan na ribat ito makapit ubal ayat kumbatian ka na Suratul Baqarah kamasmala abala sa yung kau tuwa katamata nga si Quran adi siya ayat kumbatian ka na yung kau tuwa amanan yan na ada bayin na Suratul Baqarah na gusto nga padisan ayat kumbatian yan ibarat na surat Yasin surat Mulk uman nagawi na di na dito pa kami adan na daaban na mabawira dalil sa uba uman nagawi na kailangan na mabati ka sa surat Yasin kau tinugingan na uman nagawi na mabati ka sa Yasin surat Mulk na bidoanan lupa kaya manan yan ay kanidekepen amanan yan aging kau tua kala layo na kabati ang kau na tinug ka sa wajib suya manan yan na kabati ang suya manan yan na basta dabalu yang hadith dalil sa amanan yan na makanguguna raw sa kakbati si sagyang puta ayat udi na surah apa desi amanan yan na makatir Allah subhanahu wa ta'ala na pananggilay kau ba ayang kadiminggulan so ayat patut terkanang yung kau tua bati ang Baqarah na tampo sa kadin si amanan yan na Suratul Nas si kudiyong ka amanan yan na kagagang kaon kanaba nga pumimili yang yung kana na Quran kada ang bida-bida na kauman isang timan sa nabatang na 10 mapiyang ang ulit no Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah nadirkan untuk papas aging kau tua balas ain bugir ka Allah subhanahu wa ta'ala ay isamiyan amanan yan na malay balas sa kabatiyaw sa Quran lialo sa hadith
Kesina kamu abas ada ma'ali sahadith. Da dalilian. Si sagian kau tu akak mbeti aku surah. Nama nanyan nadipa tu batanu di ngulau la ayatan aku mbeti ya. Yani tanu surat Yasin ada botu dalil. Au ba kailangan man gawin na mabati aka. Na aya niyalu. Lagi kaya hadith abi apa tu Bukhari. Abi apa pun Sa'id bin Al-Mu'alla radhiyallahu anhu. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lahu law 'allimannaka a'zama suratin fil Qur'an. Amana lianna ya Aisyah atiku Sa'id ibn Al-Mu'alla na beliau kami atigian aku Rasulullah si sama sikit kami apa saja kami sembayang na gegek senang watigian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagi dan isa debitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama pasangi kapaking ginawai amana lianna kekedo senian agian kau tu mga sahabatnya basta makin ginawai kana pagi tin kakadosa dikitu bu ay bu kakadosa na ona sabu jamin din na kaubay nang tuwa amana niya na kami pagubay na inaka kurangan na naman na sifat so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan jadinya mi pagpuda dan niya kekelosya amana niya na pagka dina dimin ginawai sa tarutok amana niya na kapaking ginawai mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala na Aisyah tigyan na piliw kami na ipulitong orang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigyan na ipangandawa kan katigyan ada tigyan na ipangandawa kan raka'a dia kada tayar ke as-surah si Quran na kagit tigyan kumpul kanyo kami na pitiro kan na tigyan na Rasulullah na antuna unun aging kau tu aging katiro na ipangandawa karangan na ayat pitiro no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suwatigan suratul Fatiha alhamdulillah rabbil alamin lalayon katigan membaca surah mananya na suratul Fatiha bagi suratul Fatiha Nabi tu dan sahia as-sab'ul mathani mananya na hiya sab'ul mathani mananya Nabi tu dan sab'ul mathani ayat isa kia betirun sama mananya na sab'ul mathani na agia pitu ayatan pedun suama mananya bismillahirrahmanirrahim ubid dah khilaf sunang ulama san wa mananya na pedun suama mananya bismillahirrahmanirrahim ugid na apiyaw pandipad bismillahirrahmanirrahim na ay isa usyano ng mga ulama naging kau tu mananya na kapusan naging kau tu mananya na ayat ghairil maghdubi alaihim naging tiikan mananya naging uta ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim yung uta siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin na dua tu ayatan naging kau tu mananya na kapusan ng kutwa suratul Fatiha isa kaya usayaw ng mga ulama na pito ayatan naging kaya betirun sa mananya na as-sab' al-mathani isa kaya betirun sa mananya na tunaba ini na sab'ul mathani na kagiyagyan ka na suratul Fatiha na sikul lana uman tanong gisimbayang lalirun keblang kebetia tanong tinaging ka na naman na suratul Fatiha umang kalin tuminduk kumaniraka na kebetia kau naging ka na suratul Fatiha namu yung ka na suratul Fatiha na ay sa panagya betira na as-sab'ul mathani naging kau talang wanu kukuman amat atagusi ku Quran na sibu kindul si amananya na suratul Fatiha amananya na mapapadalapan si saging kanan debini na turun suratul Fatiha man shalla salatan lam yaqra fiha bi Fatihatil kitab fahiya khidaj yan dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadda tiyan sa sambayang adanya mabatia amananya na suratul Fatiha nagyang kau tu sambayang na tinggal surah na khidaj na amana khidaj nagyang kau tak kurang amananya na dikumpul itu kurang ati Rasulullah kurang nagyang kau tu sambayang utang amananya na dan yang mabatia suratul Fatiha Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u as-sahrawain al-baqara wa al-imran fa innahuma ya'tiyan yawm al-qiyamah ka'annahuma gamamatan aw ghayyayatan aw ka'annahuma firqan min tayrin sawaf tuhajjan an ashabiha iqra'u surat al-baqara fa inna akhdaha barakatun wa tarkaha hasaratun la yastati'uha al-baqara amaran yang nabati ani pun atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so dua az-zahrawain amana lagi kana az-zahrawain na dua asindo nurain yana natiyan so suratul baqarah agus suratul imran kaino atiku Rasulullah mata atiku Rasulullah lagi kana na dua as-surah lapu kata ng matiyan si Salman Amauri abi pergi sirat ulang agebun aku sirangan ka si Salman Amauri amana yan na
Bekau masih rasa ada wana mauria mengagebu atiku Rasulullah aku siruan kasiran atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Au ka'annahuma firqan. Udi atiku Rasulullah nak berkata ni masih rasa dua ka umpungan. Amanan dia dua ka umpungan abang apa palu. Amanan dia sasaya pangairan. Udi nasi siap pangairan. Sabab saging kau tua amanan dia kapa berdia ngasih saging kanan as-suratul baqarah nagu suratul imran bertiani wati Rasulullah suratul baqarah kamata ana suka pun bertiati jeung suratul baqarah napa pada man wallahu taala sakabarakat nasuk di begak nak halapis begak kau tak bertia kau nak kelapis ka ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yastati'uha al-batala sullalayun akak bertia kasih saging kanan amanan yanna suratul baqarah nadika kesugat amanan yanna pangata la yastati'uha al-batala dika kesugat amanan yanna pangata sabab saging kau tu amanan dika kekatahuan sabab saging kau tak bertia ka si amanan yanna suratul baqarah murid-murid lagi kau tu amanan yanna tak bertia tanu si saging kana qul huwallahu ahad yang kau tua qul huwallahu ahad kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadi innaha ta'dilu thuluthul Quran mata ada tigi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asuka berti angkat tigian siku qul huwallahu ahad nak timbang tigian amia berti angkat tigian mana isu ikat tedu bagi Quran mana dia nama tenung kababatia qul huwallahu ahad nak kuma mia tamat kasu mana dia nak Quran ugai kau bangak piti ya mana dia nak nu kalau dia bangak tamat kaya aku berti ani qul huwallahu ahad Allahu samad sama kata lo oman gawe nama kata mataku gitu tu mana dia nak kena bangak ku agim kau tua benas ubin dia yang kau tua bakara na taman sa kapusian ayat taman nami pendeta yang 11 wana ubin na dito makapsulda uba mana dia na uba gitu bimbet yang kana tiga tamat ka syukuran karena ubah kami ya tamat okay nak kukuma subala sian na mana dia nak tu pakai pengatimbung saging kau tak bertia kasih saging kau tu tu nama ini na suratul ikhlas kau pakai lagi tu na lagi dua mana dia nak kaki parat lagi dua mana dia nak kaki parat ibarat tu sekarang maka kaki parat kas kana mi bangun dengan sawalai bulan Ramadan nah adna kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiga man qala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd عشر مرات كان كمن اعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل أقتل رسول الله سنة تجين سترونيا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد maka 10 yang mabatia na lagi sekalian umia kamaradika sasama nanyanna patakatau apa dekum bawa tanu mananya Ismail nah dia tu nak absurd ama sekarang anak abdi paratan nanti juga sarani tasbih ana sama 10 nah mananya namanya pasal suki parat di mananya na dia tu mak absurd sudah gitu tu suka media kasih qul huwallahu ahad nak kenapa dia kesul dia kau tak ke tamat kasih Quran okay nabi kalau label saging kau tak media tanu si saging kanan atau nama ini na suratul ikhlas ma'arif Allah subhanahu wa ta'ala yinan sumi pantagun si kuamanan yan nakapakalalbi mukak betia si kuamanan yan na Quran da apa gunanya at tadin si Allah subhanahu wa ta'ala nagyong kada nakapbetia tanu si kuparaman Allah subhanahu wa ta'ala umani sakin tanu nakatagun sa babaya si saging kada nakapbetia si Quran Allah subhanahu wa ta'ala pengenin tanu si Allah subhanahu wa ta'ala asukap kebabaya tanu si kumanga pedasay si saging kaya dunia na ikamu ba tanu Quran nakasura ang panagyo ko tama na niya nakapu ba tanuron ko kapung beti atanuron kaantan wa amana niya na maparuni agyang kau tu ada pitet tama na niya abadas nga urit no Allah subhanahu wa ta'ala isabab pro nasabab ko akam patagin kayo rastano kakatiyaman na niya nasa 10 minutos na miyaga la suci nada tanu panakapu dia kaya isaw na bandingan yung kaya ami pantang si saging kaya 10 gawi saging kaya man niya na bulan Ramadan katia iman to na kapir ako bulan na Ramadan ika 10 agu pito ay mananya ika 10 agu pito ay bulan mo na upang kanya tatano na 10 agu tira talo udi tanu pang kanya tatano na 2 sa 10 agu 2 udi tanu pang kanya ana 10 agu talo so ay mananya na talo gawi iman to
na miya pupos so ikadwong beri si kuamananyan na bulan Ramadan. Na si tanong man tugulin ko ikatlo amananyan na 10 gawi agila ni pulimpusan as 10 gawi si saging kamananyan na anda ba ini na bulan Ramadan. So amananyan na manunang pamikiran na kami niya kagenggen. Dia kagenggen naging kaya pala lagi kaya bulan Ramadan. Kagigay so kaya niya tao mga ulamatan. Nakatiya kaya labi tanurong amanan yan na 10 mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Niya kagenggen naging kaya masya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaman mo bialun niya naging kutatigian. La taqumu as-sa'a hatta yataqaraba az-zaman. Fatakunu as-sanatu kasyahr. Was-syahru kal-jum'ah. وتكون الجمعة كاليوم واليوم كالساعة وتكون الساعة كظلمة في الليل أو كظلمة في النار. بيتر رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن تجي المقدم بسببك تمام سدي مقارني مقارني السماسة. أما نحن نقدرون رسول الله صلى الله عليه وسلم sa ayat ini nak kegedemang kasih kusaragun. Dan lagi dua sasaulan. Lagi dua sasaulan. Naswat tiga mana isi saulan. Dan lagi dua isi sakajimat. Sakapituwi. Naswat tiga mana isi sakapituwi. Dan lagi dua amanannya nasa sanungan. Naswat tiga mana isi sanungan. Dan lagi dua isi sakauras. Nasoi sa kauras na ayat tiba suruh akan kegedemang mga tao na amananyan na kaburmatin tinda lagi din no sila aubat amananyan na tulang kota sila ubat lagi do kugit so kugit na kugit ka na makaisi sa makasila na lagi dito akan kegedemang kasong ko amananyan na isa kauras dia kagenggen malawrit no Allah subhanahu wa ta'ala lagi mutak ya sila mutak kugit bagi sa kami nutus sebentar ka sa isa bagi sa kasigan. Sebentar saya saksikan benda di penayaman ini lagi saksikan ang kutuas sila agin kau taman niyan na kung kita ini kung kita lah sumya kagenggen mga Allah subhanahu wa ta'ala gin kaya man niyan na masa tanong kapo nila ginian kasi kung yan kau na masa pagkataw na sakataw ba ya isa ko na sakataw ba ya pungguro ko niya na wata iyan gin kau takapungguro ko niya wata iyan na miyatay suwata iyan ini isun tiga na ito kapong guro na tiga na tanto kumito ang pagidin watakan ama na niya na pupagawuro ka tiga na kaya na tanah watakan na tanto kumito ang pagidin niya ini sira no tiga na pira ina dua taka tiga na ayah dua ang pagidin niya na tanuga to serabu sito ko niya ng namasa nabi na niya pagidin niya sa tanuga to serabu nirampay ka sa magatos ragu na kaya dengan capakai adikan di mana ya kok woi sahabat yang niya nasin tuh punya na masa na ayaw ko na niya panutul na sumiyugo pun sahabat niya na Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaikat pihak kauman at pihak sungyan si saging kautaman niya na sa katabay at hindi na hebay na debay ni na di ka di paguraw kain watigen so anda tigin na pagkataling umaapagitaw mga kaw ayaw ang pagidad mga tauron na supagdatan puno ang supito pulo rabu ayaw na nila lagi kaya masatan wanda mga subraw na may kakul ugay na gina ni miyali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaw kalili ang pagidad mga tao sisagin kaya masatan na mana niya na sobra pagdatan 80 agus mana niya na 70 pinalamat kami meron kami sa nga na 30 70 agu 60 pinalamat kami ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya na naman sa nga masatan gawi-gawi na putay supuputay na putay suwata na putay sudapan mimbawata na putay su ikaririga na putay su anya nga penula na putay su mana niya anya di kapung padu na putay su anya kasaragun na miyak paduragun na miyak teluragun na putay dah pemilihan di mana? Soalan nanya na malakat miyuko. O meron tayo kasakin ka na 60 orang. Na ayaw ko na miyat tulawagin kau tuwabay.
na watigeno mirampaya ko udina watigeno kepedak saging kanan amang pagita watigeno manai amana yan na kedin ayam rumah pergi dia nanam penuragun aku pitung penuragun na swatigen so tende kau yo yagan na ibagakan apara buci wallahu subhanahu wa ta'ala bangawri wallah so amana yan anda mana ini tanu kapelagun taman ina di mga kaya sa tanu kami ina dimiklir ako bit si kumihay po sa Ramadan naiman to na Ramadan nang pumikira ka na lagi nung isa siya ka sa saulan Allahu Akbar walillahi hamd niya kaganda na makapagin na nila sa pitong ragun na ayabot din bagyan na lagi nung pitong ulan la hawla wa la quwata illa billahi al-ali al-azim kati kepupusan naging kayamanan yan na bulan Ramadan amanan yan na bulan bulan labi 10 gawi yang kayamanan yan na bulan Ramadan so managun taman tanong sa ande mana yan yung kay alam ba si sa yung kayamanan yan na bulan Ramadan na kapanagun taman ang tanong minggulalan tanong yung kausamanan yan na mga subuan na kita ng Allah subhanahu wa ta'ala so amanan yan na udah kapanagun taman udah kapanaman saging kaya may po sa nabi sa puluguin naging kaya na mo na pagkikilas ka peniyat ka pipiya ausara ka sa panaman ka na panagun taman ka sa amanan yan na kain bulan ang kasi saging kayamanan yan na mga simbasik Allah subhanahu wa ta'ala kaging kaya ulan-ulan Ramadan na ayak asay barata na inabisita amiya kapi-api abisita sabab saging kau to ang alimu amin itali man yan arkitan wasa'idu man itamlama wasaqiyu man ahmala na ayat tiyan amiya guntung nasa tao amiya makulpakot ko kinirampay yan kung bulan Ramadan at tiyan na dalawan yan at wundul nila manusia nasa tao amanan yan na tunabay nila enindaray nung yan agyan kau ta amanan yan na mga simbasik Allah ta'ala si kumasa kinisampay yan si bulan Ramadan kananya ng babya sa Quran daun panarawi daun pabuasa daun panahaji kami yang taman din si amanan yan na barandi o dunia yang taman din na amanan yan na tunabay nila ketid si amanan yan na dunia na duwan yan ito na Allah subhanahu wa ta'ala so ayak pa naman ang tanong na amanan yan na baguran terus itu menggelebuk sama apipnya yung kaya namo na sasapula mo dua gawe na sisakuya tanong antawa uluni malay mabatir tanong sa Quran antawa uluni di makalpas tarawi antawa uluni di makalpas amanan yan na tahajud antawa uluni amanan yan na nabay nila di makalpas mamagaysa sadaka uwan na mipsi dengan yan na udah mipsi juga kapira ka na at iyagi ay po miyapas ka nang iya kapakala nga sabu talaka kung padagana miya kasi juga ka iyo ito may nagapos ang padagana sobra sasayo na sa kamang abudan na ka Allahu Akbar walillahil hamd pamana na mipsi juga ka na iyagi kasi nga kung padagana di nga kasingan di nga kaismailan la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim api ka pagkaul ka na tagilan ka ay ismaili nga sumpad ka abi asal ka may linga susilingan na ka na ismaili nga may linga sumida may nga na ismaili nga ana numala ka na ismaili nga sa ismailo karaba kasi nga kapa kasudi nabali kita may nga sa padagan natin pikmuhu kapa kasudi ito namun niya bila sa suyaman na niya na puwasa nga mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala pakalalanga sa tanong sa mga buntan na tanong kaging kayaman na niya na bulan Ramadan nakapaguran-uran ay sa amanan niya nakanggalubog sa mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala nah kaya niya po sa labi sa pulugawin ang taon na itanui amanan niya na doon doon amanan niya na tunabay niya niya ilang asin ba si Allah subhanahu wa ta'ala amanan niya lamang tanu amanan niya na maka madaray at na binindiray mo tanu unin na lamang tanu amanan niya na ada biar pasien ama nanya nama pihak nah gitu kaya nama maguna dugatin kenapa kagio so ulama nanti kesannya ni dia pagunaan yang nama mana yang kebagian nasi masih Allah subhanahu wa ta'ala lamun tahu yang mana yang nama malubai na panama tanu gitu kaya nama na sa pudugawi
na kapanaguntaman ng tanong sa tanong mo sa sikusing-kusing Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga bawasa ay pipikiran niyo, ay niniyatan niyo, naging kaya Ramadan, araw tanakanak, kini last ta Ramadan ka. Pikiran mo. Diyos tadi, kaya sa warang. Ina ni suwan. Ayak peniyatan na nagi last ta Ramadan ka. Uy, mga katay kaputay. Isu di mga lewasan na siya duman ako mo, tanap na ko listan. Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ayak karina nasib kumiyay po sa Ramadan. Namin pinagtaro sa sabado ng mga lustan. Di tayo namin pangatuwa sa mga matanong. Sumayin ang tanong. Sumagat pagaling tanong. So mga bulay yung tanong lang sa mga matatanong. Uwi na man ito. Ano tanong siya? Ano ba tanong siya? Anda sa mga loks tanong. Anda sa mga inatanong. Ako sa mga matanong. Anda sa mga darusupat tanong. Anda sa mga watatanong. Inaon. Sisi ko mga pakuburan nila. Budo na lupa. Ikang pabtada nila. Allahu Akbar walillahi alhamd. Naudi ka siya managtaman. Udi ka siya manaman. Udi ka siya tuwan. Ani ka tuwan ka. Ani ka disitir. Astagfirullahaladzim. Suyaman aliyan na oras sa'id ang pamakot-pakutan. Taubat tanusik wallahu subhanahu wa ta'ala. Niat tentang wagid di murid-murid Ramadan aku dunia kapara uman gagawin ang pagabati ang sa Quran makapanambayang ang sa mga tahajud makapanasdikon kita sedikah la ilaha illallah kita sedikah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Asok kita tasbih nakasan makay sa kami tasbih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Abi pa ang kelida na makay sa kami tasbih nantunay balas yan timbang abi ka pamula ka sa pamumuda ng ako surga. Allahu Akbar. Ato na perdi ka pamalawin asa nga masa tanong na may adi ka tawa sa palawin tama sa dijani biya pamanako sukses wallah. Tanang bilang itu, ubang adi pa malawir na mga magpinito sa palawir o pagdaga. Una sa nakapipya, na makaway na iwabuwa. Hindi tabi naman ito kami natiga eh. Ano na ako palawir ya wala betul-betul unukir mo, tingin na kasoy na kau. Pwede kaya. So amalan yan. Na una kinigang ka sa may pamalawir ka. Nagiri pamalawir na ka. Tasbih na kaso subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Anda palawir ako surga. Pamumulaan kami surga. Allahu Akbar walillahi alhamd. Labor sa kita pulimpusan na 10 gabi. Saging kaya manalian na bulan Ramadan ang ulit mo Allah subhanahu wa ta'ala. Saging kaya pulimpusan na 10 gabi na ayamanalian na giyay ayam yali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung panutulaw no Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yajtahid fil ashr al-awakhir ma la yajtahid fi ghairi. Ako na betadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na itu agima naguntaman sa kupulimpusan na 10 gabi ko bulan Ramadan. Kenapa dia nutunin gelbagas sibu pedas mga gawi. Aman niya na subu sibu saging ga 10 gawi. Ay sampai panutul na idza dakhala al-ashr sadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Aman niya na igira ko na niya kasus 10 gawi. Alas ko bulan Ramadan na pagpagilutan niya na sa tampian. Pagpaguyag niya na sa kagagawin niyan. Pagpamukaw niyan sa mga pamilya niyan. Ginanin ulaw-ulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makasol di amanan niya na si Sabto na ikatulong puno gawin. Andin ni kagagawin ko Sabto. Kapag mga sabagawin na sumiyulun sa ikasampun wawin siya. Naging ginamang ilutanga sa tampi ka kandikulong. Ay ito inibaratan. Ay nupupagin ta sa tampi. Kamanaman-naman ka na dikulong sa tampi ka. Na ayat pagilutan na ka na sa simbang ang Allah subhanahu wa ta'ala
Palapang kami irampay ka kumpulit po sa nasampulugawi ko bulan Ramadan. Palapang kami irampay ka. Na umirampay ka na ilot ka sa tabi. Na uyagang ka sa gagawin ka. Sa tunay paguyag ka. Kenapa ka turun? Amanan yan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ingira kana uba sampulugawi alam ko Ramadan. Napsugan yan sa kapakatul. So, mga kagagawin. Mana nila, ipupagan na Ramadan. Tama ko kagupulugawi na. Yung manambang sa mga tahajud, ugin na pupakatul. Ugin na ihira alam mo na sa pulugawi. Napiwag niyan sa gagawin niya. So, aya, maanaw to na, kukuma di pakatul pulugawi. Ugin na, di pakatul. Na ayat niya di pengaturun na simbasi wallahu ta'ala. Simba mo siya nga masatano na biya ada di pengaturun gagawin. Berarti ano ron? Ugay na di pengaturun kami ataman magi imail. Kaya suwara na imail. Tubat ka wallahu ta'ala. Lalu mana ko kami yatay, bebegunday. Apa kasabutan? Dahil bisa pundian na naila. Kaino, kagi so ilian na ayahiru niyan na si Laila. Dan yan tilmis sabut la ilaha illallah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Madala diturun sa nga masatan. Kagi ino yaginan so kagagawi sa kapagkin lagi lumiyanin sila sa mga ator namin awas kita bula. Bakano di makaptur namin kung sala kawara ulan. Kasih ini tabu sa Ramadan. So tis wallah subhanahu wa ta'ala. Mito na sa abagas. Isubra na nabagas sa di galuto. Ramadan ni Mando. Ulan-ulan na kang nalubog sa mapya. Kenapa abagas? Limitado sa abagas. Kapag hindi making babakas, na sumangapi abakas. Mapi abitiara. Uba ay abakas yun na kaduduniay. Kasi nga po na miya babasa anuman, na miya babasa gawin. Na makapusa ka, na miya katulukun, na miya na susubo. Iya kanilin. La hawla wa la quwata illa billah. Mitunay ka mo. Biyulakan ka mo matanga. Kasi nga bulukaya ko si Allah subhanahu wa ta'ala. Pag naging ayaman na niya na sa pulugawi kumulan na Ramadan. Unin po siya na sa pulugawi. Na ayaman na niya na kusarang tanong so mga anggaw tatanong ko simbasik wallahu subhanahu wa ta'ala. Gumuraw tanong sa tanong si wallahu subhanahu wa ta'ala. Gumuraw tanong sa ayaman na niya na di tanong di kang gulmaga ko simbasik wallahu subhanahu wa ta'ala. Isi ka ginawa nga, bumay ko. Mabugulay. Tagari ko. Biya kapila ka nakagurok sa tandan ko Allah. Biya kapila ka nakagurok sa bingkay Ramadan. Pantang sa swaswat ka ko Allah. Ising ako na. Benda ka na kalilin na tiyan na daon makagurok. Kaya minigurok ka nang bulti ako sa Quran. Daon makagurok. Kaya minigurok ka. Kadi ako liman ng bayang. Ay kalilin minigurok kaya nabi ang agurok. Kadi po kalutang sa peruncalan. Allahu Akbar walillahi alhamd. Yang aguraw kami alapis ko tinim belian awal termino. Yang aguraw kapian ko so ko tera na lima kaptu si darurubayan. La ilaha illallah. Ani kagurok ka pantang sa tadan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sugi pagkalma yang kaya sapulu kami alam ba na managuntaman tanurun, manamar tanurun, o yakin tanong sa mga kagagawi tanong, na pamukaw tanong sa mga pamilya kanila. Naba, may ada-ada ka doon, wala yung mga, inis na takaginaw nga sa kapimya na mo yung sa taji. Allahu Akbar walillahi alhamd. Mga di ka tanong dito katil mo Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, anfusakum wa ahlikum nara. Kanwa niya maratya linas niyo sa mga ginawa niyo. Ang gusto ng pamilya niyo lagi na diba po yung kunarakan yung hanam.
Ay itagunian na sumanga tao ang mga baradusga. Ang sumangala aator, mga lakuan. Paginaw ka kung kagagawin, pukaw ka sa darudugba ka. Darudugba ka na paginaw ka. Pagaminas ka! Tao ba di paginaw? Wasay sa kabuig, tawag ginagaw na ano. Pakipaguyat na kaon, simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Pala pa kami nisabay ka doon. Pero doon nisabay. Pero makanyan yan, nakagisabay-sabay Ramadan. Okay, nakagi umapitan na. Pusa taon na tiyari mga Allah subhanahu wa ta'ala. Aman na yan, naiman to na kumad na yung kaya sa puluwi kumulan na Ramadan. Na doon nisabay ka tiyari mga Allah subhanahu wa ta'ala. Naskana, uy kalimu ko Allah, nisampay ka na, pakipaguyat na ako, pamilya ka sa amalan yan na, simba sa Allah subhanahu wa ta'ala, auman ka gagawin, na asal ka patulog ka nung sa ito, isa ka oras, dua ka oras, na paginaw ka nun, na amalan yan na panaman, din yung susimban yung si Allah subhanahu wa ta'ala, buwag ka nung si Allah subhanahu wa ta'ala, sa pangin si Allah subhanahu wa ta'ala, sa salud sa amina kalaka, na pangin ka Allah subhanahu wa ta'ala ka inshallah na imbigay ka Allah ta'ala yung ka na pangaling ka mga ulit ko Allah subhanahu wa ta'ala na ayat pinakamala na yung ka na sa pulungawi amalan yan na lambang umulan na Ramadan na at na isa sa nakagagawi o nakanggal ba ka na simba na khairun min al-fishar tumul ka di suwa amalan yan na sangkibu ulan-ulan mga ulit ko Allah subhanahu wa ta'ala amalan yan na umatabong ka sulaylatul qadr mga ulit ko Allah na amalan yan na makanggalbang ka mga sambayang kaon nagyang kaon to siya sambayang kaon na timbang amalan yan na 10 1,000 ulan-ulan o makasunod ang kaon na timbang ang yakasunod ka sa 1,000 ulan-ulan at ayat mo minisunod ang kaon na 5 masawate matalawate natitibo ba ka o man gawin na anda mauyot ka sawate anda mauyot ka katalawate at kinawag ka si amalan yan na kararaginan siya ko man din nakagawin sa aking kanila pulit ko sana sa pulungawi kaamay may namiyataming kasulailatul qadr na amanan yan namiya yakwang kahing kaunti amanan yan na balas asib at timbang amanan yan na sanggibu ulan-ulan mga ulit mo Allah subhanahu wa ta'ala bitir mo Allah inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf shahr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر matanas kami ati wallah ini turunan mi Quran nasiyami ini pantag ko kagagawi alaylatul qadr ko bulan Ramadan yung kanala kini turun ko Quran na dua abtadian ini turun abun si kulauhul mahfud na ayamanan yan na inibaba si sagyong kalan ayamanan yan na paganay alangit si sagyong kaya dunia na yung kalan na kinibaba ano na miya kay si sa kinibaba ano ikadua kini turun ko Quran na si piyaw kit ko Jibril ay ni turun si ayamanan yan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayat kiyati kini turun ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kadung ko taluragun mga ulit ko Allah subhanahu wa ta'ala so ayamanan yan na inubituan sa Lailatul Qadr bituan sa Lailatul Qadr kadua sababnya pagana sababnya na hiya Lailatul maqduratun inda Allah muqaddaratun inda Allah subhanahu wa ta'ala amanan yan na kagagawianan tunabe ini na bigan wallah udina tiyamanan wallah subhanahu wa ta'ala kagagawianan para musik wallah subhanahu wa ta'ala ikadua kebtirun amanan yan na Lailatul Qadr ma tuqaddar fiha ma sayakunu fil 'am amanan yanna san piyaki surat Allah subhanahu wa ta'ala yang kau tu amanan yanna mafunggulo la si musul dusaragu sanian pergi surat amanan yanna isurat san sudah ulang wa punggulo la si saging kaya sulu saragu so ino tanong ko naman kami may namini surat sagyong kau tu kagagawian Lailatul Qadr asaka nakupedega kudi sampai ku isa Ramadan nanu man ay nga apo nagundaman mga ulit no Allah subhanahu wa ta'ala uwi namang apo ni tanong si Allah na madagal na Ramadan araw na tanong ang mga pera naman tanong sa simba si Allah subhanahu wa ta'ala mga ulit no Allah nagundaman ang tanong agim kanan Lailatul Qadr
atua di susanggi wa ulan-ulan na matabutan wanan kapung bebasan sumanga malaikat wallah agus suamanan na Jibril alaihi salam gulanan si kuamanan na mga sugun wallahu subhanahu wa ta'ala di penggulanan nila ko sugun wallahu subhanahu wa ta'ala saya miadina yung kau tu kapung bebaw mga malaikat nas suatu adat tigu Rasulullah mga malaikat dan ma'alim na ayat dua kapiliunnya nasi saging kanan akagawi alailatul qadr akparabu si kuamanayan na mga urit ng Allah subhanahu wa ta'ala at di managuntaman sa simba si Allah subhanahu wa ta'ala mapapadala sa naging kautuwa sumangatawa kitabunya sulailatul qadr na keparunira naging kautuwa mananian na salam kalilintad mananian na kapipiyaginawa pengguna nalira naging kau tu mga subuan wallahu subhanahu wa ta'ala isana na kalbihan sebab sa utab matabung ka sulailatul qadr na kukuma yang gelubog kagiyang kau tu amanan yan na simba am yang gelubog kagiyang kau tu asakataw amama agiyang kau tu asakataw amama si kumasiran na amanan yan na siat si kutenday kau yaw yagiyan na panadin jihad yang asubra ayamanan yang natuna bainina walau kuduragun na palayadin jihad ayamanan yang natinggil bagian palayadin kapaki perang sing wallahu subhanahu wa ta'ala ya perlu tu mga sahaba adiyan ni perlu tanaging kau tu ayamanan yang nasimba aging kau tu asakataw amama ayamanan yang na palayadin jihad aging kau tapinggil bagian naginan amin itu naging kalan ayamanan yang na lailatul qadr o makanggal bakaw sa ayamanan yang nasatimana simba na kukuma amanan yan nabi akang gelbog kaum sa amanan yan nabi akasubra so amanan yan na walau kuluragun maurib na wallahu subhanahu wa ta'ala so di tanong na tandun yan be kapag kaum masano lailatul qadr so ayaw mo niyadoy nasi ko mga witir amanan yan na ikadwo pulagu isa ikadwo pulagu telo ikadwo pulagu lima ikadwo pulagu pito ikadwo pulagu amanan yan nagusiyaw nagina ni kani di kapatun ulailatul qadr so sigurado as ulailatul qadr nasi betul si saging kanana asrul awakhir na malalagun taman tanong maurib ko Allah subhanahu wa ta'ala kaino pandapakit tandun wallahu subhanahu wa ta'ala kaanyan makitano may ilay at kawalong kitano imabubayon amanan yan na makambugin sa iyong kanana laylatul qadr na aya pinakamatya apang yan siya kitano na andin di kasong iyong kanana sa pulugawi na din na napasangkaw na kagagawi inunta na makanaw kaon makapinasbik ka makapumatya ka sa Quran makapinalik ka kaon makapaninindi ka nagkinawag ka kung siringan ka nagwama na pinakamala na uwadin amanan yan na prarata na ka sa ginawa uwadin ading kaimbitiray di panamawang ka na sa pulugawi kumulan Ramadan baking ginawa ikaon baki purila ikaon ayas sa babiyan ganatang buwagin kaya dunia ayas sa babiyan siya kumumandin kagagawi kumulan Ramadan na adna pumakamaradikaan wallah ta'ala kunaraka na ang kami bilang na pumakamaradikaan wallah ta'ala kunarakayan siya kumandin kagagawi si kumulan Ramadan nakaantano sa mga puso tano o antano rin sura langit na kaling kinakasing nakapakatipok ko mga pagaritano wag talinabaw siya ko mga lukas at tano siya ko mga ilang tano na gusto ko mga ilang tano na ayay sampitan rin nasumigaw nasuranun nasumabaya siya ko salakaw di salakaw siya ko mga pagaritano mga silingan tano wag talinabaw sa mga lukas tano mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala itano rin bubugay sa mga itano rin bubugay sa nila kamat-kamata naging kaya dunia nakanaw ba tano siya manalin na puputaw maging kaya dunia ng ganatang tanway na tuwito amakang ganatang tano na matatagong po mga puso tano aratum na matatagong po mga puso tano ayawan yan nararangit nakalingking ko pa tano mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala baking buyan ang itano Allah ta'ala subalas sa diyang kayamanan yan nakiyat timut-timut tano na ayamanan na sukya sa mapan sa diyang kayamanan yan nakalinimod baking buyan ang itano Allah subhanahu wa ta'ala subalas sa kinisampay tano si sa diyang kayamunan na Ramadan sumangalinoyan na baking buyan ang itano Allah
rezeki kita Allah Taala Sulailatul Qadar pala tanurun misampai taufikan tanurun Allah sa mga simba si Allah Subhanahu wa Taala nagupot pamangan tanong si Allah isampai tanong yang panagupot ataling mga padaaman niyan na mga Ramadan ilidas tanong yan upiti barangan ang mga tiba mga tepunyan sisa yung kaya dunia ilidas tanong yan si paman niyan na mga kamarganan akaw yung nagsisaging kaya dunia rizkin tanong yan na sa kasabar rizkin tanong yan sa amanan yan na kanapi timut tanong yan ko surgayan lagi yung kaya di tanong di katimut-timut masumar ang penuto mga ori panu Allah ipagpadat tanong mituna tanong mahilan tanong ko surga o Allah sulaga lukas tanong amiyang una ang inatan tangiran ay mulawan alupay kang bumantadaniran ipagpadat tanong ko surga o Allah Ta'ala sumanga inatanong ipagpadat tanong ko surga o Allah Ta'ala sumanga amat tanong sumanga nilumpat tanong sumanga pagarit tanong na sumanga matat tanong na ayamala na ipagpadat tanong ko surga o Allah sulabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam pag-andun na ang anusussalam pagparin ko Allah pambagyan tanong sumanan yan ang kalilin na kapim biya ginawa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.